Sumagmamanungal daw sakbay ti kaaldawan ti Paskwa, nasilawan meten iti ili a masarakan iti pungto ti Ilocos Norte. Ti ili anabak ng ti tradisyon ken kultura a Nueva Era. Naumong digiti bisita ken umili ti Town Plaza tapnon may matangan diti na isagana na dumaduma abuya para katakwada. Bida digiti agtutubo kaditi performance da. Babaen kaditi sala ken kanta, na ipalagip kaditi nagpuya at espiritu ti Paskwa ti agserbi a silaw ti tumunggal maysa. Makita pa iti nasilawanan ng town's Christmas tree, iti pride, ken panagayat iti ili ti bukod at tradisyon ken kultura. Ilocanong Ilocano ti disenyo na. Nangnayon pa iti Maris ken Ranyag ti nakasarabo ti holiday season iti Nueva Era ti maysa kaditi simbolo ti Filipino Christmas. Dagiti parol. Ngem saan dalaeng agagangay a parol, gaputa dagiti mismo nga umili ti nangaramid kadagitoy. At da iti bukod da tema, at da iti bukod da na istorya. Sumagmamano kadakwada ti naaramid manipod ti recyclable materials, ken at dadamet ti naaramid manipod kaditi produkto ti naduma-duma barangay. Nabanog ni nagpuypuyat. Second now. Kuha. Babaeng titulong ti barangay. So, may saka kadagiti na mga ma'am? Mais, balatong, baga. So, impuy-puyatan tayo. Dati ma'am, yung nag-enjoy kayo mentally ka nangaramid. Ano ti marik na tayo ma'am? Ay, nakaragrag sa. Very creative ti taga Nueva Era. Kasi mariknam iti essence ti Christmas. Lalo nung makita mo dagito busy iti munisipyo ni Sir Tasla talaga mariknam iti Christmas. Ibilang met ti mayor ang nagbalin na simple laeng ti selebrasyon. Nung pa'y kasta, napalaos ti ragsak na makita iti panagtitimpuyog di ti kailyan na. Kuna natin nasken ket saan na malipatan ti ususto ang mensahe ti Paskwa. Simple ng natngan di kay papanahan kasi naragsak tayo sa nagpartisipar. Karena kasti dati nagpartisipar man namin ng barangay, eskwelahan. Meron sectors tayo, padidigite portis tayo, scholars tayo, LGBT, hindi mo na dumagong mga sektor, padidigite vendors tayo. Naligit ka kayo yan, celebra tayo di Paskwa. Kaya may simple lang. Ngayon, hindi ka panahon ko baga ayat tumatang na pinagbabaytan kaya pinapakumbaba na sumaro hindi mensahe di Paskwa katotohanan na ating lubon. Marv Magdirila, Balita Solid North.